Imbaga bigat tayo amin kakabsat, itati aldaw ti panagungar ti Apo. Tireto na santuan nga misan tay danggayan nga agyaman ni Elvera Halabaso ken ti pamilyana, special intention, Vincent Apo and family, Nemesio Villamil, Gerson Rafael Villamil and Andrea Villamil. Mr. and Mrs. Oscar de la Cruz and family, Nestor Lorna Fabro, ken Perlita Albiar. Kastamot ngayon tayo karkaragan ti Kararwa, da Carlejo Jade Barbado, Camille Barbado, Eugenia Arsenio Corazon Jose, Chofilo Senior, Chofilo Jr., Benjamin and Priscilla, Pedro Barbado Jr., Brian J.P. Barbado, Teresa Ricardo Mercedes Luis Marina. Tumakter tayo. Hintay ang ibineri, biyaya ni Diyos sa nasudi, tuy aldaw anapili, ay to'y di aldaw, na inaramit ni ako. Umay kayo, agraksa kayo, nagiti tambor ken gitara, agtukar tay ang kanta, idanggay kay intay isara, kagragsak kay kinkwana, ito'y di aldaw, na hinaramit ni ako. Umay kayo, agraksa kayo, naggapo amin iti Ama, di balay ni kepiksa, amin nga imbag ken ginawa, salong apiyag ken piksa, ay to'y di aldaw, mainaramit ni ako. Umay kayo, agraksa kayo, marikot ken amin abada, ibatantay maida, iwaksi tay amin agura, asumanot panaya, ito'y di aldaw, na inaramit ni ako. Umay kayo, agraksa kayo. Rugyan tayo dahil panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itang aldaw, rambakan tayo, ti panagungar ti Apo, ti daeg, dahil nga selebrasyon tayo, ramrambak tayo, iso ti kaipapanan, dagiti amin a sakripisyo, dagiti inaramid ni Kristo. Agtalag tayo kenkwana, sinanama tayo, nga dalat ta panagungar. Uray ka dagiti pakarikotan, dagiti pakadanagan, dagiti riribok tayo, sinanama tayo latta, magipagungar tayo ito. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dahi tinasantuan ang misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangi mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi, kan managayat.
Iti si bababawi anakem konatayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga Apo mga sila, pagkawanem basbasul mi, bidot na kurangan mi, katalawen na kamkati, nakalmesan na kempus mi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, pagkawanan basbasul mi, bidot na kurangan mi, katalawen na kamkati, nakalmesan na tempus Apo mga sika, Apo mga sika, pagkawanem basbasul mi, bidot na kurangan mi, katalawen na kamkati, nakalmesan na kempus nakalmesan na kempus Gloria ti Diyos Ama, ikangatuan. Gloria ti Diyos Ama, panayanitan. Gloria ti Espiritu, anasalkuan. Gloria iti Diyos, ikangatuan. Kapyakan iti amin nakatao, anaimbati panagnak na kenda. Nailangitan nga daydayawen ka, agrobabkam kenda, agyaman kam kenda, gagoy hidayat mo, anay langitan. Gloria ti Diyos Ama, ikangatuan. Gloria ti Diyos Anak, alay langitan. Gloria ti Espiritu, anasalkuan. Gloria iti Diyos, ikangatuan. Apo Jesucristo, o
basbaso Tasya na kami awatem nuyarawi Sika situtuga iti makanawa ti Diyos Ama kasyan na kami Denggen tuyaraw ni Gloria iti Diyos Ama ikangatan Gloria iti Diyos Anak alay langitan Gloria iti Espiritu Anasakuan Gloria iti Diyos di kanatuan Gloria Hosanna Gloria Alleluia Gloria Hosanna Gloria Alleluia Sana ikangatwa sana sigala itinasatuan sigala itinatuan inimpuyo di Espiritu Santo di gloria di Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, itangaal daw, babaan ti bugbog tong nga anak mo, pinarmek mo ni patay, ket inlukat mo kada kami, amang rambak ti piyesta, ti panagungar ti Apo, babaan ti pan nakapabaro, nga ipaay ti Espiritu Santo, agungar kam tumet, itiranyag ti baro abiyag, gapo ken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso ang magipagbiag, ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw ti aramid dagiti apostoles. Nagpalawag ni Pedro ijay balay ni Cornelio. Amuyo ti naidumduma pasamak an aramid ti amin a Judea. Anang rugi ijay Galilea. Kalpasan ti panangikasaba ni Juan iti bunyag. Amuyo ti may papan ken Jesus at taga Nazaret. Ken ti panangted ti Diyos ken kuana ti Espiritu Santo ken panakabalin. Napan ni Jesus ti amin na lugar a nagararamid ti naimbag. Ken nang papaimbag kadagiti pinarparigat ti Diablo. Gaputad da ken kuana ti Diyos. Da kami ti mangpaneknek ti amin nga inararamid na iti daga. Dagiti Hudyo ken ijay Jerusalem. Pinatay da babaen ti panangilansada ken kuana iti krus. Ngem iti may katlungal daw, nagungar ket nagparang, saan kadagiti amin na tao, no di kada kami laeng asaksi, a pinili ti Diyos.
Da kami nakipangan ken nakiinom ken kuana, kalpasan ti panagungar na. Binilin na kami ang mga kasabati banghelyo, ken mang paneknek nga isu ti dinutukan ti Diyos, ang manghukom kadagiti nabiyag ken natay. Saksyan dagiti amin na propeta, ti may papan ken Jesus, at siya sino man na mamati ken kuana, mapakawanto dagiti basbasol na, babaen ti panakabalin tinagan na. Ti sao ti Apo. Daytoy ti nakaskas daw ngal daw ngayon kideng ti Apo, agragsak ken agrambak tayo. Agyaman kayo iti Apo, tayso na imbag, tagnanayon ti diagbalbaliw ngayat na. Kunang arud dagiti Israelita, agnanayon ti di agbalbaliw ngayat na. Ako agragsak kinagrambak tayo. Pinagbalay ginatayo ti panakabalin na, wen tinabilig a panakabalin na iti gubat. Sa anak to amatay, no di ket agbiagak, tapno ipakaamok, dagiti aramid ti Apo. Daytoy tinakaskas daw ang aldaw inkiteng ti Apo, agragsak kinagrambak tayo. Ti bato akasla awan serbina, ngembeleng dagiti agipatpatakder, nagbalina kang runa na bato, aramid daytoy ti Apo. Anya na nakaskas daw ti matang tayo. Daytoy tinakaskas daw ang aldaw inkiteng ti Apo, agragsak kinagrambak tayo. Ti maibasa na daw ti umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Amuyo daytoy a pagsasao, basitla a lebadura ti mamagbusog iti entero a masa. Masapul nga rod nga ikatenyo daytoy daan a lebadura ti basol tapnunan anay ti kinadalusyo. Iti kasta, mayari kayto iti baro a masa nga awan lebadura na akas iti panakaamok akasta kayo. Ngamin, no isaganan ti fiesta ti Paskwa, ket naidato na ni Kristo a kordero tayo iti Paskwa. Ngarod, rambakan tayo ti fiesta babaen ti tinapay nga awan lebadora na. Wen, agrambak tayo babaen ti tinapay ti kinadalus ken kinapudno, saan nga iti tinapay nga adaan iti lebadora ti basol ken kinadakes. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo. Sekwensya. Dakaya Kristiyano, umay kay amin. Tani Kristo intay daydayawen. Isu a pagpaskwaan tayo na ipatlin. Kas orbon sinubot na dagiti lalakay a karnero. Ni Kristo kas dinamulitan a kordero. Iti ama inyamo na tinakabasol a tao. Nakaskas daaw ti inda panagdangadang, ti biyag ken ti patay a nakasang. Nataymet ngem si bibiyag nga agari itan. Ibagaman Maria tinakitam, idi at titanem na inka sinarungkaran. Daydi kasta unay a sinangsangitam. Nakitak titanem daydi si bibiyagen. Ranyag daydi nalpas a nagungaren. Daydi na umsi ken na irurumen. Sinaksyan daytoy dagiti angheles, ken daydi imbungunda ken kuana nga ules. Agraman da dumapay nga inna pinagkawes. Nagungaren ni Kristo apang namnamaak, sadyay Galilea in kay ket adi agtaktak. Tanapan sadyay ket mangragragsa. Amumi anagungar ka karagiti natay. Kristo, nagbalegi ka ken patay. Uari, iyat nagmuti pakawan saranay. Amen. Alleluia.
Pagpulas na ikaw, hindi ka matanda. Musikan. Idayaw ngawan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Nasipnget pay laeng iti agsapa ti umunang aldaw ti lawas, idi mapan ni Maria Magdalena iti tanem. Idi makita na ana ikaten day di bato ana iserra iti tanem, nagtaray anapan ti ayan ni Simon Pedro, ken ti sabali pay nga adalan. Daydi dinongdongo ni Jesus. Kinunana kadakwada inikat dati Apo iti tanem, ket saan mi nga ammo tinangikabilan da ken kuana. Napangarod ni Pedro ken tinaisa nga adalan iti tanem. Nagtaray da adwa ngem napaspaspas ti panagtaray day nga adalan ket inunaan na ni Pedro adimmanon iti tanem. Simmirip iti tanem ket nakita na day dilupot alinen ngem saan asimrek. Simmaruno asimmangpet ni Simon Pedro ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na tilupot alinen anayaplag sadyay, ket tilupot anay bedbed iti ulo ni Jesus, ngem saan ana ilaok ti ayan tilupot alinen, no dikat nalukot ana ilasin iti sabali adisso. Simrek met ti adalan, daydi immun una anakadanon iti tanem. Nakita na tinapasamak ket namati. Di da payla naawatan ti kuna tinasantuan asurat, amasapol nga agungar ni Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nakaungar kayo? Depende. Nga aming agko na nga nakaungar ka, nagungar. Tatangal daw, on the third day, kunana, awan makaammo ti oras, no kas ano, anagungar ni Apo Jesus. Anya ti importansya na ti panagungar. Ti panagungar, the resurrection, kunana, is the greatest manifestation of His divinity. Iso ti katanukan, kadakkelan amang ipaneknek, iti kina Diyos na, kina Diyos. Ngamin, ada kala ko maijay kwa, ijay YouTube tayo, ijay page tayo, adag salsaludsod kunana. Father, no tao ni Apo Jesus, nagbasol met nga rod, taamin a tao nagbasol kunana. Ada dyan kay question na, i-explain mo man kunana, kunakmet, hang umanay ti makatawan apan nang i-explain ko king kadayta. Adang mo tagsongsong bat ijay, pamati dayta, kunana. Adda gamin dua anatura ni Apo Jesus, there are two natures of Jesus. Adda dua anaturana, divine and human. Da tayo, pure tayo a human. Malaksid di padi da di sa no si ate divine tinagan na divinus. Ngam nagan na laeng ade jay bahat haan nga divine, divinus. Oh. Divine, that doa naturana, divine and human. Kati human nature ni Apo Jesus, kaslamang lakan niya tayo, imay na tayo inarakop. Nagpungtot, nabisinan, nakaturog. Diyan mo nadamag no nagsakit ti tiyan na. Awan sa amot, inlibas na mga taati, imutot, namantay lang ang nadamag.
Amin-amin na inarakop na isugarod nga the word became flesh. Pitsao timmao. Inarakop na, inkawus na, ti kinatao tayo, except sin. Malaksid ti basol. Ni Apo Jesus nagpungtot mo't apan na the cleansing of the temple kunana napan na pinaksyat da gajilako da gajay ilaklako da nga baka kada kalapati kada gajay templo imbaliktad na tilamisaan da ngamhaan nga nagbasol haan nga equivalent na nga pungtot equals basol haan mabalin tayong nagpungtot nga saan ang makabasol nagkakaawatan tayo oh. Kala ko matinakaw da jay manok mo, kakaiso na nga pamusyam. Tinakaw da. Anya katikas to nga kaaruban aya. Nagpungtot kagarod. Anyat papanan na basol. Di pa ilagsakit ti tiyan na de. Nagilunod kan, dayayon mangrugi kan nga ag. Basol. Nagsao ka dakas. Nanadagito nga kaar. Saukan ti. Hindi jay kan nga nagbasol. Ngam di pungtot mo, hampay laeng nga. Basol. Kani Apo Jesus, timmao, nga nailaksid iti basol, isugurod nga, ni Apo Santa Maria, nga inana, from the very start ni Apo Santa Maria, inlasin ti Diyos, special privilege, ni Apo Santa Maria nga naisikog, nga haan nga namulitan ti basol at awid, tapno, di pagnaan di anak ti Diyos, nadalus, haan nga nagbasol, dahil ti exemption na, kati kina-divine na, ti kina-Diyos na, iso di jay, ti kadakkelan nga mangipakita nga Diyos iso na nagungar. Nakakita kay tinagungar nga taon. According to our Bible, nila ang Lazaro, pinagungar ni Apo Jesus. Haan nga iso na nagungar? Nagungar iso na, but the same body. Di jibagi na mutlaang natay, isumot laeng jibagi na anagungar, ngam in the end natay mo laeng isuna. Kani Apo Jesus nga nagungar, ti panagungar na glorified body, haanan amatay. Lapadasin nyo man, no Diyos kayo, lapadasin nyo man ti matay, taagungar kayo, takitaan may laman, sinno ti umuna. Nga mayat. Tapno ay mayo ibagakan nyami nga us-us to siyak dapay kana. Isu na laeng tinagbalin nga natay nga nagungar. Isu dayjay manifestation of His divinity. The greatest manifestation of His divinity is the resurrection. Dayjay panagungar na awan sa bali. Di amon adda na damag yung nga nagungar dito nga haanen nga natayon. Nilaeng Apo Jesus. Isu nga rod nga Dios kaya nati nangagas ti masakit, nang papag natipilay, nang pakita ti bulset, nang pagungar ti natay, ngam ti kadadakkelan, nga pamaneknek ti panagungar, ay ti kina Diyos na nagungar. No haan nga nagungar ni Apo Jesus? Balo ni amin, awan sirserbi na amin. At dapay mayat nga agpadi nag-aawid kamin At dapay mayat nga gubispo. Adapi may mayat nga mangisagot ti biyag na mga madre nga hanggang nga agkarkararag la ti biyag mo. Nohan nga nagungar niya po awan sir na amin. Useless amin na Tanaawa hamba nga nagungar. Anya pagsakripisyuan pay laeng. Iso dayay. Then additional tapno ang mamati tayo ko na tayo manasubyanan tayo adda faith factor na di pamati tayo. Kas ano manan? Review tayo manan. Tadang tinawon nga review tayo, nanipod imayak ito, review tayo. Anya dagiti proof of resurrection? Di yung magamin maibaga, di review tayo lata. Hello? Oh! Anya dagiti pamaneknek nga nagungar ni Apo Jesus. Dahito reading tayo tata, number 1, anya dayay, empty tomb. Nariwot, iyon amuyo ti sao nga nariwot. Tinasipnget, total anasipnget. Ngam nariwat aginagaw ti sipnget ken iso nga tarupam no daddo mahanga maawatan no nasipnget wenno nalawag nariwat tarupam
Napanda early in the morning, handa nga napan ngamin iti Sabado. Apaya nga handa mabalin ti mapan iti bangkay ti Sabado, ngamin ti aldaw ti Sabado kadakwada, day of obligation, awan ti rumwar, awan umaway, awan ti agkwa, kanyada nga Hudyo. Iso nga napanda ti parbangon ti Domingo on the third day. Katatan nariwot pa ila ang aginagaw ti sipnget ken lawag ni Maria Magdalena ti immuna nga napan nasipnget pa pagtungtungtungan da, sigon gisabali a version ti Ebanghelyo, sinungor ti mangitulid ti bato, ngamin ti pansyon da, nakungkungan a bato, sulatan da ti dakkel mo laeng nga bato. Sinungar ti panunutan ta nga ay ibagata nga mangitulid. Apaya mapanda ko en apandamang bangluan kas labal sa mo dayjay kanyada. Kas labal sa Markoma. Kasi nungar nakita da nakalukat meten. Emtitum awam mo jibang kayon. Umanay ka di nga proof ti panagungar di jay, mabalin nga makatulong but not the fullness of all proofs. Kasi mabalin mang innalada. Maikadwa nga proof di jay, di adda lalaki nga agtata, der sigon ka dagiti komentarista, dagiti agad-agal ti Biblia, anghel kunana, di maysa, ni Apo Jesus mula, ngam handa malasin tanasipnget pay, anya ti kunana di jay lalaki, man standing kunana di jay maysa approve kunana, sino ti berberukan nyo? Hoy, sino ti berberukan nyo? Kunana ka, amok ti berberukan nyo niya, ni Jesus nga taga Nazaret, nga inlansayo ti krus. Awanan, nagungaran na panijay. May sama na pamanagnag, anghel di nagkuna-kunana, or ni malaeng Jesus. Siyak daya, ni Jesus ti berberukan nyo, nagungaran. May kadwa pamanagnag. May ikatlo, di white cloth, di puraw alupot. Di puraw alupot, no ti bangkay, di mat ita interior, dagita kakabsat tayo dita, no handa pa balsamar di jay minatay da, kaipunpunda, within 24 hours, dapat maipunpunan niya, taapaya, niya, humangutan, kaapay ta kaabay mo, kahampay mo natay ngam na angutan. Ang utam, nga nagtutbar sa ata, Diyos ko, kasla na tayo. In 24 hours, ipunpun mga ipunpun, ta, naangutan. Kaday jay ni Apo Isos, maikatlo nga aldawon. Kano maikatlo nga aldaw, no adda ng takaw di bangkay na, ngamin ti kunada, tinangganan da dagiti soldado, tapno, handa nga ibaga nga nagungar. Handa mapanagnagan nga nagungar, ingkaela, hindi bangkay na ta, idulin nyo. Kano di mang takaw ti maikatlo nga aldaw, alaom di bangkay, ikatom di na ibarabad, donor ni Apo Esos, niya, malagip yun di sinapsaplitan da, donor, di pinangbarabad da, di pinangbungon da, no tinakaw da, kinupinda pa ila, ang adag tatakaw ti bangkay nga kupinan na, maiturid na nga awitan, di donor, ke maikatlong aldaw nan, aglungsutan, angutan. Kiso nga no nagungar, kinupin na pailaan, wow. Kuna ni Apo Isusin, kinupinnan, innakon, haler, kuna na, napandilangitan. Hampay gayang, nagpanaw pailaan. Maikatlo day jay, proof. Ti maikapat nga pamanagnak, ti panagungar, Easter appearances, nagparparang kadagiti apostoles, nagparparang kadagiti adalan, kalpasan ang nagungar. Adda ni Doubting Thomas ni Thomas nga agdwa-dwa, idi ko na jakpa ti jakkita ko na. Anya ti kunana dinapadmanan agkarkararag da ho. Kunana. Ri naem daytoy nagnaan ti lansa. Ari kapom ti bakrang ko. Tapno mamati da nga nagungar nga haan nga alalya ikandakman ti makan. Nagparparang tinaudi nga panagparang na nga napanagnakaan ay so di gini divine mercy makita yun dyan ni Sister Faustina Madre ti agparparang ni Apo Santa Maria nagparang ijay deta Guadalupe nagparang ijay Lourdes nagparang ijay nagparparangan na jay Fatima ngem daytoy tinagparangan ni Apo Jesus nga naudi may sa Madre so di divine mercy adda agposposwak nga darakin danom
Nagparparang ni Apo Jesus kadagiti adalan, kalpasan ang nagungar day, ti kadadakkelan, nga pamaneknek nga ni Apo Jesus, nagungar. Day, so the greatest manifestation of His divinity is the resurrection. Nagungar isuna. Katatamet, kada tayo mga nabunyagan, how many percent mo ti pamatim nga nagungar ni Apo Jesus? Rambakan tayo tatang aldaw. Haan tayo mat ang tinawon nga ilansam ni Apo Jesus, agungar to man. Iyanak to man ni Apo Santa Maria, ape ulit-ulitan nga maiyanak, rambakan tayo nga ro. No tinawon nga maiyanak, di pa ikat, haan to nga agad-dekan ni Apo Santa Maria, kung agat sing tulaangan na iyanakin, ang agrigrigatin. No si Sarayan pa nakayanak nga, di pa naiwa-iwa mo to 2,000 times sen. Haan mo't ang tinawon nga maiyanak, ang mga tinawon nga mailan sa rambakan tayo nga rod. Gagabuta rambakan tayo, datayo addakan niya tayon. Ti resurrection tatan, haan nga external, adla ko maladawan dagita. Ti panagungar, rambakan tayo. Ngam ti panagungar nga ibagbaganan, gaputa bagina ka ni Kristo, haan nga externalin king ka. Sika. Kas anong nga rinambakan ti panago ay passion, death, and resurrection ni Apo Jesus tatanga Holy Week. Kas ano kuma? Tata modern times. Idi Domingo, Palm Sunday, han? Domingo Ramos, han? Malagipyaw, hanan. Simrek ni Apo Jesus, ijay Jerusalem. Inya nagluganan na? Kas ano nga nyo malagip? Di mo malagip? Asno, han? Inya tinwagay-way da? Palmahan? Isitway tayo tata. Tata ti panunutin tayo. Idi Domingo. Sumrek ni Apo Jesus, ijay Jerusalem. Haan nga Jerusalem? Jerusalem dito yung nagtisimbaanan. Awam mo ti asno tayo. Inyang tapagluganan na. Wow, panunutin nyo tatan Kurong-kurong haan. Oh, kana. Brum brum bum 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 brum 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 brum. Anya mo ti wagay-way ti tattao palma? Yan lang mamate. Cellphone na haan, oy pang reels da tao. Nakangato amin ta cellphone yo datta ni Apo Jesus ni. Ay imay deck to. Haanan nga palma ti maingato, cellphone na. Katatapan na nga ro, rinamrambakan tayo. Dito nga makadomingo, nag-istasyon kayo iti cross. Han samot, awon samot ka sarsarita, Apo Jesus makanggag ka, Nag-istasyon ka iti cross, haan. Umuna nga istasyon, natiliw ka, police station. So maruno nga istasyon, nasabat ni Simon at taga Sirene nga ama da Alejandro Kenrupo, tinulungan na nga nagawit iti cross, gapo tatatapanawon tayo, naglugan da ati kuliglig, tanagapo nga digital talo, naan? Nakatraktor da, o di nagmayat ko. Sitwasyon tayo garudan, haanan nga idi. Dagiti soldado, nagbibingayan dati tunika. Nagbibinunot da. Anya ti pa nagbibinunot yun ubing kami. Ay ubing kayo. Da kami pinnigit. Amoy ti pinnigit. Mang tukol kami ti talo nga iit. Dito yung nasinod yung makaala di kabatitan ka iso umaay. Di mga ala di kadakkelan ka. Iso ti mga bak. Amoy ti kasjay ha. Na rich kids kay ngamin hanyo mo dati kung kuna. Da kami ko magpipinigit kami ko magkakas mo ka no maalam di dakdak kel ingatom mo di kabatitan no sa urem garod no iso maala na o di nangabak ta kay idi ka nagbibinunot da no sino mga lagito ni kana katatamutan no datayo ko ma ay ka naglakaa tres tuna mo na jack nagtutong itan yon ata tonikana iso garod ti uso haan. Dayjay, rinambakan tayo. Ketat sa lunsod, doon rinambakan tayo dahil nga passion, panagtutuok, ipapatay ken panagungar na. Ngam amin nga inaramid tayo, mabalin nga makatulong internally. Kas pangarigan ko man, nagsakripisyo kamot nga nagliblibot, naglululwalo kamot.
Aging nga nagungar. O nagungar. Kadagay inararamid tayo, external dagijay. Science dagijay. Hantay mo mapaungar jila dawan na po Isus ngagkulagtit ita samo tayo. Science dagijay. But the true meaning of panagungar kaday ito'y apusom. Agong ungar ka kadi. Adda ka dinagnaan na di panaglualom kabayatan ti Kwaresma, adda ka dinagnaan na di panagsakripisyom kabayatan ti Kwaresma. Kunatay nga rod ka, Father, sorry nailaw ang kumulata ng antikarne oray no biyernes, kaya na nga saon, maikaranukon ka di impyernon. Ori ka no nailawaan mo, kainya ti kasupapak na dayjay, act of charity, good works. Oray na ilawaan mo, no, sinayaat mo, nagaramid ka tinaimbag, timulong ka kinikabsat mo, mas napatpatagpay dayjay, ngam dayjay pa nagsidam kinaan. Diyan mga nagpasting, Father, huwag nga rod, siyempre no, hangkang amangan ka, siyempre overweight ka, no, hangkang amangan kag collapse ka mo. Haan ka nag-diet, ngam tinapatpatig dijay kinisayam di para itibagim intulong mo, nabailam ti, nagayat kinikabsat mo, dijay ti resurrection. Haan nga external. Iti inaramid mo kinikabsat mo, at daan ayat, no pabuya laeng. Natay ka, anagungar ka, no saan, anya ti pakatayam. Nadatang tangsit mo, ibatam mo basit. Matay ka iti kinatangsit, tapno rumuar ti kinapakom. Ore ka rambak ka nga rambak, ramos mo amin nga ramos. Alleluyam amin nga alleluya, kandelam amin nga kandela. No para magmatapuso mo inggit tangsit ka, dangaron agong ungar king ka. Nagpasting ka mo nga agpaiso, nagdayat ka mo nga agpaiso, hangka na nagayunar ka mo nga agpaiso, ngamdim pa'y napadasan ti timulong kinikamsat mo, uray piso, at dangaron pa nagungar. Iso nga to'y meaning ti panagungar kanya tayo agad, ito yun apuso. Ngam na napadasan mga imbabawim ti basol mo, timulong ka mo, nagpakumbaba ka mo, dayta ti baro akatatao nagungar. So ngarti ko nak manunga tawon nga ramramba ka mo. ramramba ka mo ti simsimana kada aldaw ti panagungar ka awam manlat pa nagbalbaliw na sino ka nga ron. Aga bangkay kalataahaan. Naangot kalataan. Amuyo ti pagsasao nga ni nabanglo kamot kin ni katugangam kunanda dayay di mat. Ganya kaya na nga sa unday jay. Go. Di mat nasaya at kakin katugangam adda respeto, adda regalwam met, agpakumbaba ka met, iso nga nabanglo kamot kin ni katugangam kunada ngam no nabangsit kan katugangam, tangsit ka, makiapa ka, dimbay amo nga regalwan. Kasi di mo lakan niya tayo Ore gano kasano kapintas mo talugan mo kada balay mo kada kuno nabangsit ka mo ti kaarubam di ka pay kung kunada kanyam di na kaslakalat na bangkay ngam no nagungar ka karinugyamon nga inwaragawag ti ayaten kabailam ti agayaten agong ungar ti pudpud no akin na Kristiyano agsubli ti baro akin na Kristiyano agkakaawatan tayo haan. Ada agtungtungid ngam dungsan sa mo tatungid mo hansa mo nga daytay approval dayjay. Dungsan samot. Iso nga kunana, wen dagiti simbolo ti panagungar, kompleto tayo adda amin. But the true meaning of panagungar is inside dadta pusom. Nandito adadtoy. No kayam nga lipaten pay laeng dagiti ammom nga makatulong ti kana Kristiyano kaagbiag ka abaro nagungar dayta. Uri hanggang nakagatang ti baro abadong tatasimana nga imay nakisimana. No napabarom di pusom nagungar dayta. Nabanglo ka, agayamuom ka.
Ikan kanta tayo ti Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ngumus-usto ka di deta kantam. Idi simana. Nagmayat idi simana. Ti uso tayo, idi ubing kami kaagdudong awda, haan. Anya ti ko ada agpasyon. Ay, anak ko, oh, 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 oh. No, adda matay idi, di mat, adda pwede kiti matangdanan nga, agdungaw, no, adda matay idi. Adda kiti matangdanan. Ay, anak ko, itid munto, da ito'y posporo, ito'y yapan munto, pagplitin to, apanda pa ikan tibinting pagplitin na kano, tatan awang matan, modern matan, apaya, no, adda na tayo. Ay, kabidyo okay matan, habang may buhay. Nangarkila ka mo dagitay singiran nga matangdanan nga para kantaan, haan? Modern nga rudan, adapay para sa aladang. Agbabaketa. Kung kunadan to jayan, dayay. Moderno nga rod amin. Awanan ti agdongdong aw, nangalatay ti singiran. Awanan di ko nakabidyo okay tayo matan. Rim magsakpay kat ti matayin iso nga kung kuna ka kaano akto nga masalaan matayat kumamot na makitak mo no adamang sala kanya. Rinamrambakan tayo dagijay. Kasla mo ilaang aday jay. Rinamrambakan tayo dagita. Kaulitan tayo. Uray rinamrambakan tayo dagita. Ngam tintupay laang ka maudyanan na. Tipudpud no nga ayan ti panagungar. No kas ano nga rini na. Kas ano nga imbiyag. Kas ano anari nada. Kung handa na rin na ti panagungar king ka. Balim mga ibagadan nga. Nabangsit ka. Nakatanim ka. Nabuyok ka. Nanda pa lamari na mo ti panagungar kin ka nga awam man lati ayat mo kin kabsat mo pudpud mo nga panagserbi anya gorti kunada nagbuyok kunada ah. Di mat padasem ti agkapitan ko mawunno kagawad wenno agtanod. No mo matungtong palger arne yay kinariyam kanya ti kunada nagbuyok kunada nabuyok daytan apaya awang ngarod ayat na awan ti puso na. Ala kakabsat, tatatay, iwarwaragawag tayo ti Alleluia, ikankanta tayo ti Alleluia, sapay kumata di puso, us-usto nga Alleluia. Sapay kumata di ragsak tayo, pudpud no nga ragsak ti Alleluia. Sapay kumata di ibagbaga tayo, maririnada nga da tayo, Alleluia. Ala, happy Easter ka da tayo, nagungar tayo, ibiyag tayo, rinaan tayo ti puso tayo. Uno saludsoden tayo, ayan tayo, iti panagungar. Ipaduyak-yak tayo iti pamati. Mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman na kabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo a Heso Kristo. Bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos. Silaw a nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti ama. Kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo ka na tattao. Ken gapo ti panakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit. Gina iti tiyan ni Berhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo. Kat nagbalin a tao. Kas tamet anailan sa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati ak meti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangtet iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati ak met ti iglesia may maysa santa katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa a bunyag. Apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw kini Apo Jesus nga
Kristo, pinarmek na ti patay, babaan ti panagungar na iti baro abiyag. Dawaten tayo tatarabayan na tayo amang idaton, kadagiti panggap tayo iti ama, bayat ti panangaklon tayo, kadagiti panagtutuok, apaset ti biyag. Ket agragsak tayo iti grasya na. Babaan ti panagungar tayo, dawaten tayo, tamakiranod tayo to kumamot iti panagungar na, iti tunggal panggap ko na tayo, nagungar nga apo, denggen na kami. Agpaay kadagiti amin nga agtrab-trabaho iti simbaan. Ti Santo Papa, dagiti obispo, papadi, relihiyuso, ken dagiti dadaulo alaygo. Tapno itultuloy da kuma ti mangpabaro ti gagarda kas misyonero amang ted ti baro abiyag iti amin a tao. Kumararag tayo iti apong. Agpaay kadagiti agserserbi ti publiko, tapno saksyanda ti pagarian ti Dios, babaen ti panagserbida kadagiti amin at tattao, saan ket di adagiti bukod da nga interes. Kumararag tayo iti apo. Agpaay kadagiti makasapul, nangruna dagiti awanan trabaho, dagiti nadidigra ken may tugtuggod, tapno papigsaen kumaida ti panagungar ni Kristo. Kumararag tayo iti apo. Agpaay iti gimong tayo, tapno mapadakkel tayo kuma dagiti ganwat tayo iti biyag. Ket mapaadda tinapudpudno a kapya, ken panagkaykaysa nga insuro kada tayo ni Kristo. Kumararag tayo iti apo. Agpaay kadagiti nang nagtalikod iti Dios, ken nang baybaya ti pammatida. Tapno ikkan ida ti kinaragsak ti panagungar ti baro a panangrugi. Mariing ti pammatida, ket mabalbaliwan ti puso ken nakemda, ket mapabaro ti panakigayemda iti Dios. Kumararag tayo iti apo. Agulimet tayo tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggap. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, nagungar nga apo, denggan na kami. Kristo apo unti biyagmi, babaan ti panagbunyag mi, na itanim kami, ngam napagungar kami, ken ka iti baro abiyag. Tulungan na kami, tapno adda, ti panakaawat mi, ti kaipapanan ti papatay ken panagungar mo, ket isuro na kami, amang panunot kadagitoy, iti panagbiag mi. Amen. Sagsabot niya lang magyaman ikita awatin pasawin nila ngayto'y pinay pasawin
Kinday kuyaran ay tayo kaumigin na. Kitsa may lamang kamay kaninay ipaya. Apang sumapak ni pinatungkong mo Ama. Inangigin ka. Raglag sa tulinga pagyaman igin ka managparapon awagin sa tuwimigan ay tinapay pasabi Kinay mo'y alam ay tayo umigit ka. Kitsa may lamang kamay kaninay di palaya. Apang sumpakan ni pinatulong mo Ama. Nay mo'y tinapay pasabi Kinay kuyaran ay tayo umigit ka. Kitsa may lamang kamay kaninay di palaya. Apang sumpakan ni pinatulong mo Ay ko'y tinapay pasabi Kinay kuyaran ay tayo umigit ka. Kitsa may lamang kamay kaninay di palaya. Apang supapak ni kinadumong mo Ama. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloria ang tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. O Apo, iti pan nakalapunos mi iti ragsak ti panagungar ti Apo. Idaton mi ti sakripisyo amang ted ti baro abiyag ken mangtaraon iti iglesyam gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayyo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmiapo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy nga aldaw apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi tani Kristo ti pudno a kordero amang ikat kadagiti basbasol ti lubong babaan day di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi ket babaan day di panagungar na insobli na ti biag kada kami ket ita agrag iti sangalubongan ti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti met pannakabalin ti langit ken ti bonggoy dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo Santo Tiamo Dios dagiti amin napaswan di langit kandaga mapuda iti pakaidayawan Hosanna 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 iti Hosanna, Hosanna,
sana, sana iti kangatwan. Padaydaya kiumay, itinagan niya sana, sana, sana itikangatwan. Sana, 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 sana itikangatwan. Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto, ket sika ti gugwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo, ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagi, iso mayawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panangrabiida nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin panagungan, inakamit sa manubot isa halubungan, inakamit sa manubot isa iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isoda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Hintay umararaw iti Ama, kat walwon tayo iti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Isalakan na kami kadi Apo iti amin adakes, itdam kadi asi aayat ti kapyam iti unos ti panagbiag ni, ket babaan ti tulong taasim, ilisi na kami akan kanayon iti basol, ket ikanawa na kami iti amin ariribok, kabayatan ti panangururay mi iti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Tapukwam iti turay, ti panakapaningkin dayaw, kaganayon na din pagsantan. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kangagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumain. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya.
Diyos, amang ako nasbasbasong Diyos. Item tagatang ikapyan. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat ka iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanya, yung ti may salain na sa mapaimbagton ti karami. Sasikaw ako, ibigin inatapso kami, ang nakapakawan, pagkurangan ni, iturong mo ako, di panagbiyan biyaya ni Diyos, itay rambahan, grasya na sa pagkaraman dahil sumibyan, amin na kapwa, bigat kinamay, Diyos pagkamangan, kanyang maglabanan, tintay birukin, kanyang manarigan, tintay panikin, when nga paiso, di Diyos ulahin, iriken ng naman, dito ang limit, tiyayat ni Diyos, hintay rambakan, grasya na asaw, pagkaraman tayo sutibyan, amin na naman, bigat kinamay, Diyos pagkamangan, inayayat mo ako, lagi pinapanglaw, nakakaasing, lagi timawaw, masking kauwa ako, mainin na ka, naputi ayat mo, di may paigaw, iyayat ni Diyos, itay rambakan, kasya na asagot, pagraraman tayo sutibyan, amin na kapwa, bigat kinamay, Diyos pagkamangan, may kauwa ko, ket nagrigat ka, ang paay ti amin, kami na paswan, panakaalikin, kami na itin mo tiil, di maya-maya,
iyaya ti Diyos, hintay ang pata. Grasya na sa abot, agraraman, tayo so tibiyan, amin na kapuan, bigat kinay, Diyos pagkamangan. Nagtigat ka, apay ti amin na paraswa, panakabipin, amin na ikaw, pilit mo diwaya-waya, iyaya ni Diyos, hintay lang ba? Grasya na sa abot, pagkaraman, ay sutibiyan, amin na gawan, bigat kinay, Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. O Diyos, ti agnanayon nga ayat, ken parabor mo, aywanan na kami kadi at taong, tapno ti pan nakapabarumi, babaen ti misteryo ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ti Apo, makiranod kaminto iti gloria ti panagungar, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Agdumog tayo taawat, nagapamendisyon. Bendisyonan na kay kumati man nakabalin a Diyos, itangaal daw ti panagungar, kat gapo ti kaasina, sa lakniban na kay kuma iti amin abasol. Ti Diyos anang pabaro kada kayo, babaen ti panagungar ni Kristo, tapno maipan kayo ti agnanayon abiyag, paraburan na kay kuma kadagiti di mapukaw agonggona. Itangaal daw na sungpot yon ti panagilagip yo ti panagtutuok ti Apo, katarambakan yo ti panagungar na, sapay kumata babaen ti panulong na makadanon kayto iti agnanayon aragsak. Bendisyonan na kay kumati man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti misa in kayo ni ti kapya ti Apo. Alleluia, alleluia. Yan kay ti Diyos, alleluia, alleluia. Yaman tiyay sa kay aming pagkakunya, lalakit imbena, lalakit amin na, sabay kumakain kay amin, apay kaysa kisiyong Amangi unak na iti